Margot ja Mirjam. Joo! Me ei pole vaja, et homme tuleb, mida kõike tulevik toob, et oleks kõigil suvi ja sõrved selle terviseks joon! Noh, davai. Saad aru? Tule väitama. Sul on midagi öelda meile või? Rõõm, mingid lollid ei tule ütlema mulle. Sina ei tule mulle ütlema, näe! Noh!
Mida? Ma ütlesin M3, siis kaub pohul, lasta olla. Mida? Ära hakka praegu. Seda aru? Pole mõte. Mida? Vits, sul ei ole mõte, et hakkad, sest tuled katse ajal. Sul on mida? Panen ise lõuga või paneme. Tere. Margot, me tahtsime seda sulle ainult öelda. Ainult seda me tahtsime sulle öelda, et tegelikult sa oled meie päevalill. Päevalill. Ja särad meile nagu kuud särab selgel ööl meie peale. Ja valgustad ka meid. Ja sa oled sama ilus nagu... Taiva. Ja kiks. Ja Tairi. Ja... Kes see on? Okei. Palju õnne. Palju õnne. Palju õnne sünnipäevaks. Ja et oleks õnne ja rõõmu teie perel. Ja palju jalgrattaid. Väga kallis oled meile. Ja musi. Ja aknaid ka palju. Hästi musi oled. Ja kullake. Ja et ikka mehed ja raha ja meente poleks elus. Jah, et ikka... Meendid on lollid. Mõtetud. Suksed, noh. Tead. Meil on sulle üks üllatus veel nüüd tegelikult. Ja seda üllatust me valmistasime sulle 5 päeva. Ja pool päeva, aga natuke kui nagu... Juurde panna veel, arvestades kõike neid muid neid asju. No ikka läks, ütleme nii. Väga palju, jah. Ja me loodame, et sa jääd selle videoga rahule ja selles suhtes, et noh... Kindlasti 20... laigi või kommenteeri. Jah, like pane kindlasti. Kirjuta joonista. Ja tahtsin sellega veel öelda, et tegelikult 20 ei ole veel mingi vanus, et sa ei pea ennast vanana tundma. Aga võid. Aga ka vanana. Järgmine aasta alles mõtle, et siis on natuke vana juba. Nüüd ei okei. Mingi luuletus võiks palju. Ole sõber alati. Muidu teen sust alati. Ja Safa. Safa. Tšau. Vaata. Ja ma ei näe. Kuuled. See ongi see üllatus. Palju õnne sünnipäevaks. Ja sünnipäevaks palju õnne. Ja palju õnne. Sünnipäevaks. Come on, mul on närv reid. Aga see pärast maksab raha või? Jaa, ei, ta oled. Jaa, muidugi on. No ta vais, tuu võta üks. Aga seda aru Saarele ei ütle. Ei ütle ta me raudselt, on ja. Kellele? Saarele. Ei ütle. Noh, muidugi on. Aga jah. See on kõige puhtam kraam üldse Eestis.